Maikanem Abilin. Tinapalabas gapu iting kari ni Ella kini Bart asong batan na daytoy iti kanito maisublina ni Victor ken kuana. Napandagin itong an iti karayan at impuakan ni Victor. Nagsawsawar da ngem di na nakita ni Victor. Iti ayan ni Victor nasaya ti kasasad na iti sidong dagiti agasawa nga unang ken macho. Iti asyenda sinarungkaran ni Bart ni Ella ket kinunana asa na mabalin apaayon ti balasang. Masapula sugbatan na ket ikallay sana met daytoy. Itagagayem intay denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem Abilin. Saan na mabalin apaayon na gapulang kini Victor, Ella? Anya? Imaya takayat ko nga ibagakan ka. Sungbatan na kon kat ikalaysakan. Anya? Nang nagmotim bagak, Ella? Awan ti kasta asaritaan ta, Bart. Saan akasta timbagakan ka? Uray pay, ngam ti kayat ko, ikalaysakan. Sa anak apa ikalaysakan ka? Aging gaadi mo maisubli ni Victor kanya. Aguray ka man. Apay ka di akastat ibagbagam. Akaslad na kayat mo apagparangan. At tapon samit nga damok iti panagpukaw ni Victor. Sika ti mangibagbaga iti kasta, Bart. Oh, sana na dayto tinapatag. Tinaskan ita, kat ikalaysakan. Sa anak apa ikalaysakan ka? Aging gaiti di mo maisubli ni Victor kanya. Ay, Victor, apo. Ibagam ko matipod no kada kami, kini apong mga unang. Agtalag ka kumakada kami, apo. Saan kami mamati iti rason mo? Ana ikaglis ka. Iso ana tinagkay ti disuor. Huh? Ibagam tipod mo kada kami eh. Kaya't may amaamuan ti si bubukal ang napasamak ka. Tano ilimod mo. Kasanuda ka nga rod ang matulungan. Italag mo kada kami apok. Saan kami ada ka sa tao? Tapno di ka agtalag. Kwa? Ala, isalaysay mo kada kami tinapasamakan ka. Taapay anasarakan na kani apong mo amatyo. Nga awan puot na itiigid ti karayan dito'y lugar may. Sige apong. Isalaysay ko tipod no na pasamak kanyak. No kasta, sika tay kunada at timpuak. Nagturad kamatay na timpuak. Lojak inaramid day jay. Nalabit abang kayak kumaitan. Kan may sa, amok ti aglangoy. Isu ang nagturadak at timpuak. Anya. Ay, no kasta. Kabusor mo nga road. Jay dua alalaki amang sapsapol ken ka, idi na minsan nga aldaw. Dagi jay ti makagapo no ape at timpuak ka iti disoor. Wen apong matyo. Kahit anya ti pampanunutom nga aramiden ita. Saan mo ida nga ipulong kadagiti pulis? Wen ngagpaiso. Ipulong tayo ida tapno agnakam da. Sana na pong unang. Tinapatag ita kanyak kat si bibiyagak. Kat utang ko na imbag anakam da ito'y kada kayo. Ha? Wen apong. Naimbag kayo unay. Ket no ti ko na yung agipulong akadagiti pulis. Saanen? Gaputawan mo't lang ti Serbina? Ha? Urayak ti umno at tiyempo. Saan amayin may sa tial daw? Apong matyo. Barito pailaan ni Victor. Ngam nanagaman lakay. Kasla na taenganan ni ti panagsarsarita na. Ay, talaga ananakam.
Kaasimat nga ubing. Awan lang arudan tinaganak na tapi musay dana kas iti kunana. Agda pay laang met agpangpangga pamang patay kan kuana. Idinto, tanasingpet met nga ubing. Sayang nga ubing bakit? Nasaririt ni Victor. At sayang no agyan laang dito'y ayan ta. Anya ti kayat mo, asawan. Apaman makapaimbag. Ipan ko iti rancho ni Quintero. Agtrabaho, ijay. Wan, sana nadagsan ti trabaho iti rancho. Agbantay laang mat kadagiti bakbaka. Kasaritak to ni Sir Rodrigo. Isudan ti makaam mo kenkwana. Ay, sa bagay ba't kiti alakay. May mayat ijay apag naudan na. Agtrabaho kat agsweldo. Masakbay na. Naska na bagbagaan ta. Naska ti panagsirib na. No ammo na ti agsirib. Agdan to maragpat na. Mabalin ang makaadal to no bilang. Sige, lakay. Nasaya at mo't apang panunutem para kenkwana. Ket sapay lakuma na umanugod. Nabanuga ka. Ito gaw kumanpay dito'y sirok to'y dakkalakayo. Agin na. Ituloy kong tumanan inton madamdama ti agdalos kadagiti tambak. Yo! Yo! Da senyora kan Bart. Ho! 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 Nagmayat man ti biyag mo, Senyorita Ella? Nakatugaw ka laang ditoy? Idinto taragiti kakadwam katag trabaho da? Ay, kwa. Nabannog ako unay, senyora. So nga, aginanaak man pa'y. Talaga? Nabannog ka, wano sadot ka? Ha? Manipo dita. Ikatan kan akas katalak dito asyenda. Anya? Dakayat ti senyorita akas kan ka. Awan bain mo! Dakas ka diti aginana iti apagbiit lang, senyora. Makita yu dagita atambak? Nadalusan, saan ka di? Siyak tinang paraspas ka dagita. Manipod ijay, aging ga ijay. Manipod dita, kan aging ga ditoy. Day talaang ti karkarit mo? Apay, senyora. Nalaka ka di para kada kayo ti agparaspas. No da kayo bilang, imposible nga da na paraspasan nyo akas itinagapuanak. Kasta gayam ha? Madam! Talaga anak karit kan, Ella. Asino ti panpanakal mo, ha? Awan ti panpanakal ko, senyora. Ta sa anak akas kada kayo abak ng kanaturay. Amaaramid yo ti amin akayat yo. Nita. Madam, husto detan. May amon ni Ella. Di nakatipaan, Bart. Hoy, Ella. Talaga sa anak kun ang makapagtapalikan ka! Da kayo ti imay ana nga pa kanyak dito'y senyora. Awan ti madi nga aramidak kada kayo. Ngam apay anadagsen ita ti darayo kanyak. Anya. Senyora, awan ti basol ko kada kayo. Agin inanaak laeng, gaputan na banugak unay. Uray asino ang mabanog. Karbangan na ti aginana. Isuad ti ikay kumaaglab-labas. Gapot agtrabaho kami met iti husto. Diablo day China Ella. Talaga anak karit. Bakayumat namin, madam. Kinunakmat aditay mapanidya asyenda nga magpilit kayo. Kaya't ko lang nga makita no talaga matlang nga trabaho day jay ababay. Nakita yung matitinabaho na, madam. Naglawa ti pinaraspasan na.
Iso na banog ket naginana. Ha? Madlaw nga isakit mo unay ni Ella, Bart! Sanat, madam. Ngamla dingitak. Domtang to ti tiyempo. Adya kon makapagtepal kan kuana. Kat mapaltugak. Madam, ni senyor ti makalaban nyo. No aramidan nyo dayta. Ha! Agpapada kayo amin, salbag kayo. Awan pa'y timang kanunong kanyak. Ha! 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 Pinataray nanti kabalyo na. Anyan ni madam. Anyan. Hey! Ya! Kamatan ta ni madam. Ya! Sigamat gayam ama matyo. Anya ti maipay ko kan ka. Ma'am Carlota. Kaya't kukumaam makasarita ni Sir Rodrigo. At dangamin napatag ngay bagakan kwa na. Awan ni Rodrigo, ama. Nagbakasyon ita ije lugar ti kabagyan na. Jaklaan mo no kaano asumangpat. Tadi namat imbaga kanya. Kasta ka di, ma'am. Basta ti kunana, agawit tulat na. Kat di na maibaga no anyang aldaw. Apay ka di, ama matyo. Saan mo ka di ama italag kanyak no anyaman day nga ibagam kumakan ko na? Ay, saan matkit di akasta, ma'am? Ay, may papan nga minda ito iti apume. Anya ti may papankan ko na? Kaya't mi kumanga iserak iti rancho yo, ma'am. Kayat mi nga agurnong para iti pagadal nanto. Huh. Pakaragsakan mi unay no awatin niyo. Una, apay kit dinasaan. Man nakaawatak, ama matyo. Ayan nga rod ti apom, apay di mo kaduan. Aday jay kalapaw mi, ma'am. Madipay lang amin tirik-rik na. Kahit intun makapaimbag. Kuyugak to ta, umay kami ditoy. Ala, kuyugam to nga rod, ama. Kas itinakon-akon, man nakaawatak. Tumulungak iti apuno. At dayta, Victor. Mayatan ti sugat mo. Aglunlunitan. Una pong? Kat, kumustan ti Riknam? Napigsakan. Una? Nabayagak matan dito ayan nyo? Iso napigsak matan? Nangrona kat, sandak matabay-bayan? Di da ka mabalin abay-bayan, apok. Mabalin kon ti agtrabaho. Makatulong akon kada kayo kini ama matyo. Ha? Kaya't kayo asubadan iti kinaimbagyo kanyak. No sana gapo kada kayo. Ang mga nawanak itan dito'y lubong. Unay kan aya. Saan mo napanunutan dayta? Pagrebengan mi ti tumulong iti agkasapulan. Nulakat takabailan me. Naimbag kayo unay. Magitlagan ita. Agsarita tamampay. Sakbay asumbrag ka iti silita. Apay, anya ti ibagam kanya. Apay nga agpupungtot kasi magpat. Apagbiit ka matijas yun da. Jakon ibagakan ka ti makagapo no apay nga agpupong totak. Talaga na pudot ti ulok iti dayjay at tao. Asino? Jakon ibaga. Tamok to pa'y matlang at di kanunungan. Dayjay to matlang at tao ti sigurado a kanunungam. Ibagam no asino da ita akapungtot mo. Ni Ella! Anya? Di mo ka didamagan no apay? Apay? Nadanon mi ngamin. Anakatugaw latan iti sirok ti dakkel kayo ije kataltalunan. Idento tadagiti kakadwana katagtrabaho da. Ha! Dayjay kadi ti taltal kam Simon. Sadot! Anya? No siyak ti masurot. Ikatan tayon ni Ella kas katalak. Sayang lang ti ipapasweldom kan kuana. Mayam takasaritak inton mapanak iti asyenda. At dayta apong unang. Napuno ni ti guyabano ti dua basket.
Agyaman ang kiti panagtulong mo kanya ka nagburas, Apok. Ipanyo ka di dagita ije kabisera? Awan na. Mapan ko ila ako. Tulungan kayo na, Apong. Saan nun? Apong. Apay nga awan ka arubayo iti daytoy adiso. Da kayo lang mat kinaama matyo ti tao ditoy. Awan ka di anak yo? Nagadukat adamdamagam nga ubingan aya. Ang sung batak dagita sa lunsod mo, Apog. Agpada kami kandi Matyo ang nagpaay iti pamilya Quintero. Ni Rodrigo Quintero Sr. Nabayag kami mo't idi ang nagpaay kadakwada. Aging ga apimusay day di Rodrigo Sr. Sa idikuan, nagtuloy kami mutlaang anagpaay iti pamilya ti anak na, ani Rodrigo Jr. Ang nabannog kami. Iso anagpakada kami kadakwada. Kastagayam. Wen, kat daytoy adiso, impahimadan kada kami. Kukwada daytoy adaga Apog. Kat kun ada ditoy kaming agnaed, aginggat kay kayat me. Isugayam nga da kayo ditoy. Wen, malaksid a libre ti panagyan mi ditoy. Adda pa'y basit a kwarta nga ipapaay ni Rodrigo Jr. kada kami. Iti tunggal binulan. Nasaya at damat gaya man niya, Apong. Ay, wen, Apog. Nasaya at dalaunay. Victor Apok, kayat mi mapan ka ije rancho da Sir Rodrigo. Kayat mi nga ije kan nga agnaed. Iti kasta, makaurnong ka para iti masakbayam. Nagsaritaan tadaytan, Apok. Una, Apong. Ala, sa apay lakuma tabaano sam ijay Victor. Awan ti pagdanagam, ta nasingpot dagiti amom ijay. Una, Apong. Inton bigat, kuyugan kan ije balay da Ma'am Carlota. Tayam ammo ka kenkwana. Naimbag nga oras mo, Ma'am Carlota. Imay kami din dito ya. Wan, sanak lakid di anang bidot. Amo Matyo, iso ka di dayto iti ibagpagam nga isarak mo iti rancho. Wan, Ma'am. Nagagat dayto nga ubing. Di ka ito agbabawi ang mga awat kenkwana. Kasla nakit-kita kon dayto nga ubing. Kumusta kayo, Ma'am? Wan. Sika dayjay nga ubing. Ha? Am-amom to'y Apok, Ma'am. Wan, am-amok, Ama Matyo. Am-amok. Anya tigasat nga agururay kini Victor iti kaadanan kada Carlota. Gagayem, di uliway na dinggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon Jun Ributazo. Sound effects Glenn Binawe. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Maikanem Abilin.